Yn rolyn bach i o bosteri yn eitha llawn pan eithon ni'n ôl i'r hwm caffe. Ac oedd yr heddlu ddim yn mynd i'n gymryd yn jiw sylw arno ni. Yn ôl eithon ni'n ôl i'r hwm caffe ac dechrau trafod. Ac mae'n anodd, dwi ddim yn cofio fi'n teimlo unrhyw dan, ond o'n i yn teimlo siom bod dim un gwys wedi cael ei gweinyddu, bod neb wedi cael gwys. Felly bod yr holl beth wedi bod yn ofer lan at hynny. A wedyn mi fuodd na drafodaeth a cododd rhywun y syniad o fynd i bont fechan. Wel, oedd na rai bobl a lot o dan yn ei boliau. A'r rhaid wneud rhywbeth mawr, a'r rhaid wneud rhywbeth arwydd o cawl, a'r rhaid dod â pethau i stop yn Aberystwyth, os nag oedd yr heddlu yn mynd i gymryd sylw ohono ni fel oedd hi, oedd rhaid wneud rhywbeth fydden. Gwneud gymaint o argraff ar bobl Aberystwyth, fydde rhaid i'r heddlu yn fewn. A soniodd rwy'n am rwystro'r traffig ar bont y fechan. Wel, yn agwedd gyntaf oedd braw, mae'n rhaid fi weid, achos oedd hwnna yn meddwl bod chi'n mynd i droi pobl leol yn eich erbyn. Bod chi'n mynd i rwystro pobl leol rhag ddod fewn i'r dre. Just dim, wel, fe allan o fynd yn ôl a trip yn parcio lawr allan badan. Ond oedd e'n mynd i fod yn rhwystyr iddyn nhw. Ac oedd ni'n un o bobl Aberystwyth hefyd, oedd yn doen. Beth bynnag, draw ni i'r bont. Ac, wel, ges i dipyn bach o beth y bont yn sioc i mi. Dyna'r lle cyntaf i fi weld pobl wedi cael eu tanio i'r graddau bod nhw'n fodlon wneud rhywbeth oedd o bosib yn peryglu bywyd. Ac wrth edrych nôl wedyn, dwi'n meddwl, sy'n ni'n gallu meddwl, o'n i'n gwybod dim byd am beth i protestio, o'n i'n gwybod dim byd am beth i protest dorfol, oedd gen i ddim syniad beth oedd yn digwydd, o'n i'n wedi gweld protest dorfol. Wel, dych chi'n meddwl, wedyn, pan fi oedd Cymdeithas yr Iaith yn protestio'n dorfol wedyn, oedd na reolau. Oedd na reolau bod chi ddim yn ymladd yn erbyn yr heddlu os o'n nhw'n cario chi o chi pan sy'n chi yna ni fynd yn llipa. Oedd na rai reolau, dim gormod, wrth gwrs chi'n mynd disgwyl cael bobl yn bihafio yn i fyddhau reolau llym pan maen nhw'n protestio. Mae yna rai reolau. Wel, dyma lle o'n ni, bobl di brofiad yn y math ma o weithredu yn mynd i herio bobl a ceir. A mae ceir yn arfer marwol wrth gwrs yn y ten.